أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتبه يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عن لا سيما المسلمين فعاملهم بالشفقة الكاملة حتى من يعاديك ويحسدك، فإن الإنسان ضعيف، فاشهد حقيقة ضعفه وضعف ضعفه، وارحمه ولو كان في حال عداوته لك، فإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Supaya kita semuanya senantiasa mendapat curahan tambahan dari rahmat-rahmat Allah mulai sekarang sampai ke dalam surga. Kita hendaknya berusaha ikhtiar sambil berdoa, yaitu dengan berperangai, perangai yang paling utama, yaitu bersifat maras kasihan kepada seluruh ciptaan Allah, baik yang mempunyai ruh maupun yang tidak mempunyai ruh, terutama orang-orang yang membaca dua kalimah syahadat di mana pun berada. Maka hendaklah engkau bergaul dengan sesama Islam dengan membawa maras kasihan hati kepada seluruh mereka itu. Terutama orang Islam yang engkau marasi sempurna itu, yaitu orang Islam yang memusuhi ia akan engkau, atau orang Islam yang menghiri dengki ia akan engkau. Jadi diumpamakan diri kita, wujud kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung kuku adalah lampu rahmatnya Allah. Tidak ada di badan kita yang bukan rahmat Allah. Misra rahmat Allah di badan kita. Maksud badan di sini mulai ruh sampai jasad. Kemudian lampu ini bernyala, maka cahayanya supaya kita sampaikan ke seluruh ciptaan Allah. Nur yang ada di badan kita disampaikan cahayanya itu kepada seluruh ciptaan Allah, yaitu rahmah, sifat maras kasihan tadi. Lebih-lebih lagi yang kita marasi itu dengan maras yang sempurna, orang Islam yang memusuhi ia akan kita, atau orang Islam yang menghiri dengki ia kepada kita. Jelas aja kah? Jelas lah. Jadi kita diperintah supaya lampu nang di awak kita, lampu rahmat, jangan dicopot atawa diambil Tuhan atawa pecah. Lamun pecah lampunya, cahayanya kadada lagi, bahkan membahayaakan ke urang lain karena urang lain bisa kasalukutan. Konslet. Kalau sudah hilang sifat maras kasihan, konslet listriknya, kabakaran di rumah tangga. Kalau kita sudah kada maras kasihan lagi, rumah tangga semuanya berantakan. Bini kita sariki, laki disariki, anak dimarahi, dangsanak kada dikatujui. Pokoknya rumah tangga kita menjadi api kebakaran. Apabila sudah di rumah ini hilang sifat syafaqah kamilah. Padahal selain daripada ciptaan Allah, ditambah lagi sama-sama Islam, ditambah lagi sudah menjadi kulawarga, balaki babini, sudah jadi sarumah. Maka penting sama sekali masalah maras kasihan ini, supaya kita umpama jua dosa nang sudah dikaji, kita jauhi dengan taubat. Kamudian suruhan Allah sudah digawi jua. Kamudian kada melihat lagi keburukan-keburukan makhluk Allah, lalu diberikan tiket untuk husnul khotimah. Tapi apa artinya kalau hanya begitu aja, tanpa limpahan rahmat Allah? Ini nang paling terakhir. Sesudah mengenal Allah dan lain-lainnya daripada rukun iman nang enam, sesudah mengenal rukun Islam dan maamalkannya, kemudian maamalkan akan akhlak-akhlak yang disebut di dalam setiap sifat 20, seperti wujud semalam, zikir, kidam, syukur, baqa, istighfar, dan seterusnya daripada akhlak-akhlak itu. Disambung pula supaya kita ini menjadi urang takwa. Takwa itu menjauhkan nang dilarang Allah. Sudah dilajari nang dilarang Allah atau dosa, sudah saban butingan nang di anggota tujuh, kamudian dosa nang seluruh badan. Kitabnya ada untuk dimutalaahi, bukan mandangar banar aja. Kalu mandangar, limbahnya bulik hilang. Ini kitabnya dibacaakan, bah bulik kawa pulang mambuliki di rumah. Kamudian selesai nitu, lalu pambagian dosa nang ganal lawan nang halus. Apabila nang ganal, maka untuk menyelesaikannya harus dengan taubat. Nang halus cukup dengan sumbahyang lima waktu sudah dihapuskan. Kamudian nang halus bisa menjadi dosa besar disebabkan anam perkara. Di antaranya waktu mengerja dosa nang halus itu katahuan urang lain di tangah umum dan lain-lainnya. Kamudian lalu bahaya-bahaya dosa supaya kita takutan malaksanakannya dan supaya kita ampih manggawinya apabila tagawi dosa nang sudah dikenal beberapa hari nang dahulu dibacaakan itu, yaitu bahaya-bahayanya. Di antaranya seumur hidup siang malam kita mangaji, balajar ilmu, kada dibari Tuhan paham, tatap bungul, masuk di talinga kanan, kaluar di talinga kiri, kada mau barikit, apalagi maamalakan. Siang malam mangaji, ya tapambabal, kada mau barikit, kada mau ingat, apalagi mamakai. Gara-gara masih kotor lagi. Biar mangaji ka luar negeri, limbahnya bulik baujung sasengot, maksudnya baujung umur tuha. Lamun alim atau berhasil, kada jua. Tapi lamun dosa sudah diampihi, kada mambuliki lagi. Walaupun mangaji di rumah haja, insya Allah manjadi urang nang mulia, yaitu al ulama warasatul anbiya, manjadi urang alim, khalifah Nabi. Yang penting dosa dijauhi. Ilmu dari Tuhan. Kada maunjuk Tuhan kacawali lawan orang nang kada badosa. Lamun dosa digawi, Tuhan kada maunjuk ilmu kapada urang nitu. Ruginya kita manuntut ilmu, siang malam duduk uyuh pinggang, baongkos banyak duit habis, mata kalat. Sakalinya kada bahasil. Aturannya kalu sudah 10 tahun mangaji manjadi ulama. Tapi kanapa labih dari 10 tahun, akhirnya bukan manjadi ulama, tatapi jadi nang lain pada ulama mintu aja sudah. Nah, apang kababanyakan. Ada nang jadi itu, jadi ini, jadi, tapi asalnya sekolah. Memang dasarnya sekolah. Tapi sakarang jadi apa? Apa melanjutakankah? Apa menerusakankah nang disekolahkan itu, atawa ke mana larinya? Nah, itu disebabkan dosa. Sadar kada sadar, terserah. Apabila bersifat tawadu, pasti menyadari, pasti mengakui bahwa aku adalah badosa. Buktinya kada bahasil. Ya katida banyak banar kaluar ulama-ulama khalifah Rasulullah per tahunnya nang sanggup manggantikan guru-guru nang sudah maninggal nang dahulu-dahulu. Tapi kanyataannya lain dari nang kita maksud. Kalau dunia, satahunnya berapa nang jadi doktorandus? Sampai labihan pagawai. Tapi kalau guru, tidak ada kata-kata labihan. Yang ada hanya kada cukup guru. Padahal nang mangaji kitab banyak banar. Nah, kanapa nang mangaji ni kada bahasil? Buktinya samacam aja. Masalah tajwid, makharijil huruf, itu aja dulu. Kanapa jadi banyak nang kahada fasih? Tidak ada lain sababnya adalah karena dosa. Seandainya dosa sudah habis, niscaya dibari Tuhan, diunjuk Tuhan ilmu fasih membaca huruf. Apabila fasih membaca huruf, maka kada kakurangan imam. Kada ragu-ragu lagi mangikut sumbahyang berjamaah, karena imamnya fasih, khatibnya fasih. Tapi kalau dosa ada, tajwidnya kada dibari Tuhan, lalu bacaan kada fasih, lalu jadi imam kada sah, karena ummi darajatnya, bukan qori. Apabila menjadi khatib, sedangkan khutbah itu menempati dua rakaat zuhur, jadi hukumnya sumbahyang. Oleh sebab itu khatib wajib baudu, kada boleh batal udunya. Apabila membaca khatibnya kada fasih, maka dua rakaat sudah nang kada sah sumbahyangnya. Apalagi inya jadi imam pulang, lalu tersalah pulang membaca huruf Fatihah, samasjidan mulai di dalam sampai keluar masjid, kada sah Jumatnya. Karena nang jadi khatib imamnya bukan qari, tetapi ummi. Apalagi ditambah pulang tuan khatib dan tuan imamnya, makanannya saban bulan menerima duit nang sudah diketahui hasil daripada nang haram. Kenapa jadi kada kawa meninggalakan nang haram? Dosa. Tuhan kada memberi taufik untuk meninggalakan nang haram. Tuhan kada memberi taufik untuk mengerja nang halal, kecuali urang nang taubat dari segala dosa. Nomor dua, sesudah kada dibari ilmu urang nang masih badosa, yaitu rizkinya diambil Tuhan berkahnya. Samestinya apabila rizki itu dapat, maka inya bertambah dekat dengan nang mambari. Lihat kucing, apabila dibari oleh manusia makanan dan iwak, maka si kucing tadi manggiring lawan nang mambari tadi. Duduk di higa mun sidin duduk, bajalan manggiring lamun sidin bajalan. Karena si kucing tadi nang kaya paham cara-cara tarima kasih. Baparak lawan nang mambari. Adapun manusia, apabila dibari Tuhan rizki sampai bakalabihan rizkinya, ya kapakaian banyak, duit batambah, rumah baganal, makan minum nyaman-nyaman, paguringan bagus dan sebagainya. Tapi kanapa tingkatan ubudiyah, tingkatan wirid, tingkatan ibadah, kanapa jadi marosot? Tidak ada lain panyababnya dosa. Maka tambahan-tambahan rizki itu bukan nikmat, tetapi namanya istidraj, yaitu lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Innallaha yumli lidzalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Kami melanjur akan mereka itu, sakira-kira mereka itu tidak merasa lanjuran tadi, bahkan merasa, aku urang nang sudah wasil, aku urang nang sudah mencapai derajat soleh, cucuk lawan ngaranku Saleh. Buktinya aku rezeki datang terus, kada dingalihi. Nang mamenderi, mambisikin itu hantu iblis, nafsu, dan bungul. Itu nang mamenderi. Marasa soleh, buktinya rezeki nyaman datang terus. Padahal ingat lawan Tuhan manurun. Wiritan-wiritan tatinggal. Bah napa gawian? Arene-rene sadono. Ka situ kamari habis waktu. Istilahnya dibari oleh Tuhan, limbah maambil dibawa tajun. Kayapa pat tajunnya? Limbah tuntung makan, guring. Limbah bangun guring, makan. Limbah tuntung makan, guring. Mbah tuntung guring, makan. Pas bagar, ujar Arab sapi. Tangah malam pang pulang pukul 4, parak banar subuh sudah, 3/4 jam aja lagi, urang bang pukul 4. Jam beker babunyi, reng. Sakali bangun pukul 4, alhamdulillah. Baapa bangun? Mamatii bunyi jam, limbah itu guring pulang. Padahal duit batambah, kada ngalih mancarinya. Pakaian, minuman, makanan, rumah tangga luar biasa. Ujar si samut jakanya bapander. Kamanalah utak si Tuan Haji nitu maandak? Taga samut kada bisa bapander. Dibari macam-macam, sakalinya haro mamalingi. Artinya mamalingi itu mambari burit lawan nang mambari, kada mahadap. Jaka istilah urang balajar lawan guru ta, puluhan tahun guru malajari inya, sakalinya kada hera-heran lagi lawan paguruan. Kada batarima kasih, kada mambalas budi. Durhaka ngarannya itu. Wa umli lahum, urang itu aku berikan tempo. Antara dua tempo ni. Pabila inya sadar, taubat inya, babulik inya baparak. Tapi pabilanya tatap kada sadar jua, inna kaidi matin. Sasungguhnya siksaanku sangat kuat. Di dalam hadis, Allah Ta'ala memberikan waktu bagi urang-urang nang berbuat zalim. Apabila sampai waktunya habis, maka tidak bisa urang zalim itu melepaskan diri dari siksaan Allah. Kalau dahulunya pukul 4 malam bangun, lakas ka pauduan, lalu baudu, lalu sumbahyang, lalu baca Quran, lalu membaca istighfar Hasan Basri, lalu membaca Dalailul Khairat, lalu berdoa lawan Tuhan, hanyar sumbahyang qobliyah subuh, hanyar sumbahyang subuh, kamudian lalu batarekat Syekh Salman Madani, lalu tarekat Aidarusiyah, lalu tarekat Ahmadiyah atawa Idrisiyah, lalu pulang zikir Attasiyah, lalu sumbahyang akan isyraq atau duha, nang wayahini kada lagi sudah. Bangunnya urang sudah komat, bah tuntung sumbahyang subuh ka dapur, mencari makanan minuman, jauh banar sudah. Jauh sudah. Kada bisa batarima kasih lawan Tuhan, sasar baundur daripada Allah. Tu Tunggu, jar Tuhan. Wa umli lahum inna kaidi matin. Innallaha yumli lidzalim hatta idza akhadzahu lam yakun, apa, lam yuflithu. Jadi, ilmu kada dibari urang nang badosa, rezeki kada baberkat. Arti rezeki nang baberkat itu sama lawan ilmu nang baberkat. Ilmu nang baberkat itu ilmu nang mahampirkan diri kita kapada Allah. Nah, rezeki nang baberkat itu rezeki nang manjadi jambatan kita untuk mendekatkan diri kapada Allah. Apabilanya cagar bajauh lawan Tuhan, itu namanya bukan berkat, itu namanya lanjuran. Waspadalah. Waspadalah. Lalu takutan mangarja dosa nang balum. Nang sudah pang takutan kada bataubat, lalu bataubat. Cara bataubat sudah selesai dipadahakan. Bersih sudah. Dilajari pulang pakaiannya lawan baharum-harum, babagus-bagus, yaitu kawajiban-kawajiban. Di antaranya kawajiban di hati dan seterusnya. Sudah selesai nang itu, lalu nang dikhawatirkan, yaitu mati kada baiman. Supaya mati baiman, dibacaakan kitabnya nang ringkas. Isinya hanya satu, yaitu kada bulih melihat kekurangan urang lain sadikit pun. Wajib kita itu buta dari aib urang lain. Tatapi kalu aib diri sendiri, maka wajib kita bakacamata mamariksanya. Urang barataan bagus, kita kadada bagusnya. Nang kaitu lamun handak mati baiman, tarutama di rumah tangga dulu. Malihat sesama nang di rumah tangga ini kebaikan masing-masing. Jangan malihat kakurangan masing-masing. Umpama bamadu, nang saikung malihat kabaikan nang saikung, saikung malihat nang kabaikan saikung, nang badua nini malihat kabaikan nang saikung nini. Jadi bamadu itu pabila malihat kabaikannya, kada malihat kakurangannya, sudah ada tiket gasan mati baiman. Tapi kalu masih malihat keburukan akan madunya, itu tiket mati baiman balum dapat lagi. Lamunnya mati pas kada baiman, tiket kada bisi. Maka mati itu, ujar Nabi, di akhir zaman banyak mandadak. Banyak mandadak. Nabi mamasani, ikam di akhir zaman jangan tapi kaluar rumah. Lalu kita hubungakan mati mandadak dengan jangan tapi kaluar di rumah, perintah Nabi nih. Pertama, Nabi madahkan banyak mati mandadak. Nang kadua, jangan kaluar rumah. Napa hubungannya? Coba lihat. Adakah urang nang di dalam rumah mandapat kacilakaan dirujuk motor? Nang rajin kacilakaan dirujuk motor, dirujuk sepeda motor, rabah di sepeda, musti di kartak. Kartak itu luar daripada rumah, cucuk Nabi mamadahakan. Maka matinya mandadak. Nah, di sinilah Kita nang sudah tuha-tuhaan ini jangan mendidik anak-anak kita nang balum baakal. Jangan sampai kita malajari anak kita mati mandadak di tangah jalan. Kamudian ulun manyambungi nang tadi, biar dahulu nang inilah aja, biar aja dipadahakan urang gaduh-gaduh babacaan, biar aja bacampur daur, biar ja sambungan nang tadi nah ada di hati pulang sambungannya. Masalah diri kita dan anak-anak kita, bahkan bini kita. Ayat Quran berbunyi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah diri kamu dan kulawarga kamu daripada siksa. Di dalam hadis, "Irba'u ala anfusikum," marasilah segala diri kamu. Lalu kita hubungakan mamarasi diri dan manjaga diri dan anak buah, yaitu masalah kesehatan. Kita kaitakan ke sana. Allah Ta'ala bafirman, "Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat." Di dalam ayat lain lagi, "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Yang pertama, hai sagala rasul, termasuk umatnya, makan oleh kamu min sebahagian, thayyibat yang halal. Cocok dengan selera. Kada bertentangan dengan kesehatan. Itu thayyibat maknanya cucuk, pertama halal, dua cucuk dengan selera, tiga tidak bertentangan dengan kesehatan. Kemudian ayat kedua, makan minum jangan limpah. Hadisnya, "Nahnu qaumun la na'kul hatta naju'a, wa idza akalna fala nasba." Kita urang Islam kada makan kecuali marasa lapar. Apabilanya lapar, lalu makan, kada mau kanyang. Itu kita. Kalau urang kafir, balain. Baluman lapar, makan sudah. Pabilanya makan, sebanyak-banyak. Itu beda antara Islam dengan kafir di bidang makan minum. Nah, kemudian, nang kita bicarakan di sini untuk diri anak buah hubungan kesehatan. Karena menjaga diri dan anak buah bidang kesehatan hukumnya wajib. Ini mudah-mudahan menjadi perhatian kita sabarataan. Di sini masalah kesehatan sudah dilaksanakan setiap hari Minggu semalam, dikiau, dipinta spesialis dokter babicara satangah jam sebelum membaca kitab. Pian masih ingat? Nang pertama masalah paru-paru, sampai kepada masalah jiwa, sampai ditutup pulang masalah keamanan, polisi nang babicara Kapolresnya, ditutup masalah pambangunan oleh bupati. Rasanya ulun masih banyak aja lagi dosa lawan jiran di sini, karena ulun kada tapi tahu di kesehatan. Jadi handak manjagaakan jiran masalah kesehatan, ulun kada sanggup. Oleh sebab itu minta bantuan lawan dokter nang ahli di bidang kesehatan masing-masing penyakit. Tapi karena waktunya hanya setengah jam, ulun merasa berdosa lawan jiran. Banyak jiran nang kada tahu cara-cara menjaga kesehatan karena talinga kada mendangar. Dalamkan itu, waktu kita maadakan di sini dokter berbicara masalah kesehatan, banyak nang di telinga ulun nang kada nyaman didangar. Ada nang madahkan ulun itu mencari wibawa. Ada nang madahkan ulun itu mencari nama. Ada nang madahkan ulun itu mencari macam-macam. Dengan adanya majelis dilainakan dari majelis nang lain. Macam-macam lah penderan-penderan di talinga. Nang selalu ulun itu setengah malam mencocokkan air mata. Karena ulun manusia nang biasa jua. Bisa menangis jua mendangar pander nang kada nyaman. Padahal niatan ulun insya Allah kadada urusan nang kaya itu, kadada. Urusannya kada lain. Handak supaya jiran ini tahu masalah kesehatan itu aja. Jadi nang kita bicarakan di sini, pertama min, nang kedua wala tusrifu. Ujar Tuhan tadi, makannya minumnya sebahagian. Ayat nang kedua, jangan limpat. Jadi secara ringkas saja nah, diri kita, bini dan anak buah kita masing-masing rumah tangga dijaga. Jangan banyak nang padas. Sahang, lombok, napa aja nang panas, nang padas tu jangan banyak. Sahang, lombok, napa lagi nang diulah rokok kretek tu, napa ngarannya? Cengkeh, napa lagi nang panas jua tah? Lain ada babigi tu nah. Kada ingat ulun napakah di parampahan tah. Ada ngarannya, nya halus saja tu nah. Halus saja kawalnya si cengkeh jua tah. Ada ngarannya tah. Sahang sudah tadi, nya panjang tu nah, babuntut. Cabi. Nah, ringkasnya jangan banyak nang padas. Bulih haja maambil nang padas, tapi asal ada rasanya. Apabila kadada padas sama sekali, maka pian kena lawan anak lawan bini kahilangan salera. Lalu di thayyibat tadi nang cucuk salera pian kada maamalakan, padahal perintah Tuhan. Akhirnya nafsu makan pian hilang. Pabila kada mau makan, lalu kena pian sakit parut, masuk angin. Jangankan handak mambaca dalail, sumbahyang aja pian tatinggal karena garing. Pokoknya, wahai sabarataan kulawargaku nah, bahwasanya tipu daya saitan macam-macam mambunguli kita. Ada jalan disuruhnya memperbanyak ibadat, tapi inya nang menyuruh setan. Akhirnya lain tuh. Apabila setan nang nyuruh, akhirnya lain. Ada nang menyuruh kita membrak dunia sebanyak-banyak untuk bersedekah, padahal dusta inya. Bilanya dapat kena duit sing banyakan, sayang. Macam-macam. Ada nang disuruhnya kita bapulitik. Apabila kita bapulitik untuk umpat duduk di DPR, MPR, supaya kena agama Islam, hukum Islam bisa cagat. Karena kita banyak duduk di DPR, MPR. Tapi ternyata berapa tahun sudah, macam-macam tipu perdaya setan. Macam-macam. Ada nang disuruhnya kurangi makan. Lalu sebab makanan wahini banyak subhat, banyak haram. Jadi kita nang dimakan wahini pucuk-pucukan aja, asal jangan pucuk masjid lawan pucuk langgar. Lalu makan pucuk aja. Limbah mamakan pucuk, lalu ai baudar parut. Kanapa? Karena lambat hancur. Tipu daya syaitan itu kada kawa dihitung banyaknya. Matinya, paraturannya, bauntung batuah ai, man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu. Lamun kada parentah tuan guru kita, jangan digawi. Lamun guru manu kada manangati, jangan ampih. Lamun bapikir sorong, mbah rasa cucuk gawi, mbah kada cucuk tinggalakan. Setan guru kita. Bapikir sorong. Handak kada makan lombok lagi. Handak kada makan sahang lagi. Cabi kada lagi. Lalu kadada nang mamecet makan tu nah. Liur makan koler. Sigar banar belajar selawas kada makan lombok ni. Sedikit kada makan lombok lagi. Pas seminggu garing dah. Anu nda, anu ketagihan lombok. Jadi bulih haja mamakan, tapi asal ada rasa padas. Satu. Nang kadua, rasa manis. Asal ada rasanya manis, jangan kadada lalu. Munnya kadada rasa manis, coba aja. Wadai nang apa aja wadai, pabila kadada rasa manis, maka kada nyaman. Betul. Cuma jangan manis banar. Asal ada rasa manis supaya jangan kahilangan salera. Toyibat tadi, pertama halal, kadua cucuk salera. Jangan kahilangan salera. Manis. Dua, rasa masin. Jangan ditinggal. Ada masin, tapi asal ada rasa, jangan kamasinan. Nah, ini. Nang kaampat, rasa masam, asal ada sedikit, jangan banyak. Jadi, samsin das masam, masin padas parlu, tapi sakadar. Asal ada rasa supaya jangan kahilangan salera. Nah, nang kalima, kan tadi napa? Padas, manis, masin, masam. Nang kalima, lemak. Nah, itu. Minyak gasan basasanga atawa gasan napa. Nang biasa kita kalu manggangan kicap, itu babuat kicap kalo. Nah, itu. Jadi jangan masin banar. Ini sudah kicapnya hirang, buati pulang uyah. Nah, limbah itu dibuati pulang lombok habang lawan lombok hijau, kababanyakan pulang. Lombok habang, lombok hijaunya lawan bigi-biginya pulang. Dibuat kada dibuang bigi nitu. Imbah itu pulang napa? Minyaknya pulang, minyak lamaknya. Nah, pina miar di atasnya. Nah, bulih haja baminyak-minyak tu, tapi jangan banyak. Asal ada, mintu aja tah. Asal ada meluncurakan makanan di butuh rakungan. Nya ulun tadi bahinak, waktu nyambat butuh bahinak dulu, jadi pian salah pahaman. Asal meluncurakan makanan di butuh rakungan. Munnya kada baminyak, kada luncur, bujur kah, Guru Sup? Nya supaya luncur tadi minyaki dulu rajin, mintu kah, Guru Sup? Guru Sup. Ai. Sunyi, Guru Sup. Nah, selain dari minyak, ingatakan lah. Samin. Ini samin nang bahasa urang Martapura. Lamun bahasa urang nang Kandangan, kira-kira samin, samin itu semen. Ini nang samin bahasa Martapura lah. Nang samin nang rajin urang bamamasak tu nah. Lain samin nang maulah rumah, lain. Nah, itu lamak jua nitu ta. Asal adalah sedikit. Asal ada aja supaya luncur minta. Nang katiga pulang nalah, nang lamak-lamaknya aja nih. Santan. Asal ada santan sedikit barang. Asal ada, minta kada nyaman, kada mau luncur. Munnya karing makanan pian, waktu ka jamban kena, ya Allah. Iya bana intan hirang tahi. Karas kajung. Nya kadada paluncurnya. Santan. Santan ni macam-macam, gangan waluh bisa basantan, gangan umbut bisa basantan. Ya kalo? Nah, anu katupat ulu sungai. Apang dipadahakan katupat Kandangan, kaya di mana-mana ada. Nah, katupat batumis santan, maka katuju banar pabila santannya nitu nang pina bukat, bah katahu lagi ya, liur nah jorojohan, baluman lagi tarasai. Nah, ingatakan min, min, ingatakan. Wala tusrifu, ingatakan. Ini Tuhan nang manyuruh sadikit, Tuhan nang manangati banyak. Dan lain-lain daripada nang lamak-lamak lagi. Di wadai-wadai kan nang lamak-lamak banyak lah. Ha? Nang babalondo, babalondo nitu nah. Akibatnya tahukah? Apabila nang padas-padas nitu, pahabisannya kena pian bahera darah. Ucusnya rusak, lambungnya rusak. Nah, itu. Apabila banyak nang masin-masin, apa? Ini padas lawanannya apa? Manis tadi lah. Nah, apabila banyak nang manis, pertama batukan kena pian. Pabila batukan, turun ka bawah virus batukan, pas kena muak darah, ngarannya TBC. Batuk terus sampai kumannya masuk ke paru-paru, ngarannya TBC. Ujar urang bahari panyakit long. Gara-gara manis katuju. Lawan nang wayahini ngarannya jar kancing gula. Jadi ngaran kancing gula pabila bakamih, andak ja kamihnya samut nah mamarai, ujar samut manis. Nah, pabila sudah kancing manisnya tinggi angkanya, tuh kawan ulun di rumah sakit banyak banar nang cuci darah akibat kancing manis tinggi, ginjalnya kada bafungsi lagi, tapaksa cuci darah. Jadi kancing manis ni jangan dianggap enteng, supaya kita jauhkan diri kita, qu anfusakum wa ahlikum. Irba'u ala anfusikum. Hadisnya tadi. Jaga. Nah, itu manis tadi lah. Nah, nang katiga masin. Pabila pian banyak masin, bujur aja pang kada hancur awak. Ada kalo kisah urang semalam nang 4 hari 4 malam tu kalo di banyu kada hancur. Alim kada, paibadat kada, sakalinya makanannya wadi terus. Bujur aja pang kada hancur, tapi darahnya tinggi. Apabila tekanan tinggi terus, akibatnya napa? Mati mendadak, jantung pagat mendadak. Itu. Munnya kada mati pang, stroke. Lamun kada stroke pang, gagal ginjal. Tuh kawan ulun di Surabaya. Kada sedikit di Surabaya itu nang bukan seperti ulun. Ulun gagal ginjal karena mulai di parut uma si panyakit ngarannya kista. Kadada obatnya. Kakawalan nang di Surabaya itu ada nang kencing manis jadi cuci darah, gagal ginjal. Ada nang darah tinggi akibat kebanyakan masin. Ini masin nang basa Banjar, basa Martapura. Lain masin urang Kandangan, tu masin kalutuk. Jadi asal ada rasa masin, jangan banyak. Nah, kamudian, napa pulang tadi? Masam. Asal ada, jangan banyak. Pabila masam, kababanyakan masam, tandanya kena pian, jar. Satumat-tumat, riga, riga. Kada tahu di tangah urang banyak, riga, riga. Kada makan bariga jua. Apalagi tuntung makan. Napa ngarannya? Itu nang ngarannya uluati. Ujar bahasa urang wahini, mah. Riga, riga. Nah, itu. Mah ngarannya. Napa kena akibatnya? Nah, gambung kena parut. Ngarannya gambung parut tu gas. Nah, gas tu angin. Mbahnya bakantut, ya kaumpama kantut telah sakali diumpamakan sacangkir. Nang manggantiakan di parut tu dua cangkir. Jadi parutnya tu menggelombong terus. Munnya kada bakantut lagi, bariga kada mau lagi, pas cuci darah jua. Sabab pabilanya kantut kada kaluar, angin kada kaluar, banyu kada kaluar, bakamih kada mau jua. Nah, itu. Gagal ginjal jua, asam tadi bakasnya. Ini napa ramania tutui terus, asam buah hantam terus. Napa lagi nitu nang rajin urang nang bamasak-masak rajin ada anu kalu daging nang masak habang itu napa ngarannya itu nang anu kari, ada lalawanannya kena nang ana saballah inti saballah intalu, napa ngarannya itu acar. Nah itu, napa nitu, napa? Masam jua, masam. Bah, kalau sudah acar tu, nah, mahirup dua piring kada ingat. Lomboknya 20 bigi paribasanya. Acar. Han? Nang masam-masam itu katuju banar. Katuju mamencok, bilang katawa lagi ya, mamencok. Nah, kanas dah dua buku tangah malam pulang makan sarongonan. Yuk, lombok parawitnya tujuh bigi, nang padas dua buku kanas tangah malam mamakan. Mbahnya tuntung puas unda aja, alhamdulillah tatinggal. Apa kabar lo sakit parut eh? Baopname apa habar? Mahnya jar sudah jadi buledeng. Artinya menunggu muak darah, bahera darah, bakamih darah. Itu akibat asam tadi. Ada nang lamak-lamak tadi pang, nasi dikuahi lawan minyak. Kadang-kadang minyaknya minyak nang anu manyanga iwak garih laut. Garih laut tu masin kalo, minyaknya masin jua kalo. Nah, lalu dikuahakan ka nasi nang panas-panas, dianui lawan bawang basanga. Ya kalo, atawa nang tadi nang kada hancur dikubur tadi, anu wadi. Nah, mintu. Napa akibatnya pian nang lamak-lamak nitu, napa nang lamak-lamak tu? Ujar urang wayahini kolesterol. Coba pian ingatakan nang tuha-tuha nih. Jaman musim bahari nah, musim dingin, minyak lamak nang di botol nitu baku, bujur kah? Bujur kah? Minyak lamak baku. Nang kaya itu jua nang lamak-lamak itu di pambuluh darah kita. Mun kada paham pambuluh darah di dalam urat. Lamak-lamak dimakan ni tatahan di urat atawa di ucus ni suna inya manempel di ucus manempel. Lalu kita kada nyaman parut, maula-ula. Adapun di pambuluh darah atau di urat, darah pian bajalan tatahan karena nang ini nah ada mahalangi. Lalu darah pian kada normal. Awak lalu rasa dipukul-pukul, dipupuh-pupuh. Lamun darah babuku-buku di situ, lamun darahnya babuku-buku di saluran jantung, ngarannya panyumbatan di saluran jantung, lalu pian itu mancucuk. Mancucuk. Sakit banar dada ujar mancucuk jar. Cuk carucuk di atas kakayuan. Dada Guru Usup mancucuk, hilangnya batambah. Sabab nang maobati kada kakaruan. Itu tah. Lamunnya sudah jadi banar nih katuhukan nang lamak-lamak dimakan, jantung dihantamnya nih, tahu kah? Jantung di kalantaran nang katupat Kandangan hantam sawan bisukan, wajib hukumnya, kada sunat lagi. Nah, jantung dihantamnya, napa habisannya? Lalu manyasak. Manyasak. Limbahnya manyasak kenapa? Lalu KOMA. Koma. Siup. Mahadang jiunnya lagi. Nah, nang ini nang dijaga, nang qu anfusakum, irba'u ala anfusikum. Kalu kita talanjur sudah tuha, bini kita kada anum lagi, artinya tuha jua telah talanjur. Anak-anak kita nini nah, anak kita nah jangan sampai umurnya handap. Jadi ya kagagulaan jangan banyak anak kita itu. Ya ka minyak jangan banyak, nang lamak-lamak anak kita nah. Ya ka nang padas jangan banyak, masam jangan banyak, masin jangan banyak, nang kananakan-kananakan nini. Nah, nang hebat lagi wayah ini pian lah, minuman, makanan, baik kananakan urang tuha nang ada bacampur pangawet, jauhakan, jangan sama sekali. Jangan sama sekali. Nang ada pangawet jangan sama sekali. Kasian anak kita, ucusnya masih kada kuat. Ucus kada kuat lagi inya, parut kada kuat lagi. Mamakan nang bapangawit itu kasian pian. Iya nang banyak banar kananakan wayah ini kada panjang umur. Napa lamun ujar urang tuha-tuhaan, nyawa banyak mamakan maminum nang kaluaran pabrik. Kalu urang bahari kadada makan minum nang kaluaran pabrik. Yo. Pisang batilanjang adalah kaluaran pabrik. Pisang batilanjang. Nya ada urang pian laki-laki panyarikan, bisi bini, lalu manderi bininya, "Umanya." "Pun," jar nang bini. "Sangaakan pisang batilanjang." Bapandernya mintu, "Sangaakan pisang batilanjang." Jadi nang bini katakutanan, batilanjang ai dulu. Limbah batilanjang hanyar manyanga. Bungul banar jar nang laki ini. Maksudku pisang batilanjang nitu kahada bakalapung. Apang pian jua bapander jar, sangaakan pisang bamandak, hanyar batilanjang. Jadi ulun kada wani, jadi ulun batilanjang dulu hanyar manyanga. Dasar goblok jua nini jar. Ayo adalah kaluaran pabrik. Kada ada nang pina nang bakaleng-kaleng nitu, nang pina bapalestek-palestek nitu, bapangawit nitu, kadada dah. Jangan pian. Anak pian jangan dibari nitu. Pian tahukah? Kalunya manginum anak pian mamakan nang bapangawit nitu, nyanyat inya mamakan. Pabilanya nyanyat mamakan, baarti bapangawit tadi itu. Nya pangawit tu manyanyatakan, manyamanakan. Nah, apabilanya manyamanakan tu, napa pahabisannya? Anak pian tu nakal kena, bandal. Urang kafir tahukah pian gantinya setan, atawa urang kafir tu iblis baikung. Inya handak marusak anak buah kita ganarasi nang akan datang. Pabila kita mati, kada lagi urang Islam kena nang manggantiakan kita, tujuannya iblis kaya itu. Sadarlah, sadarlah, sadarlah barataan. Ulun aja nih dibari anak dua ikung kipuh manjagaakan makanannya supaya jangan sampai anak ulun handap umur. Jangan sampai anak ulun ini tamakan makanan nang mamparcapat habis umurnya, nang mambunuh secara parlahan. Ini kasih sayang nang sampurna kapada Semua ciptaan Allah nang kita bicarakan tadi, diri kita, bini, anak buah, orang di rumah itu kalo, padahal aturannya keseluruhannya masalah. Sampai takuya-kuya masalah kesehatan tadi, mengenai nang manis, padas macam-macam tadi. Mudahan kawa maamalakan. Jangan dibiarakan anak buah kita tadi, artinya basapeda balum masanya, ya kah? Kaluar rumah balum masanya. Jangan, jangan. Lamun sudah kuat sagala-galanya kaluar rumah, ayu ja. Lamun balum kuat kaluar rumah, kada usah, baik di rumah haja. Apang bah ka rumah kena malihat nini kena manyambati, mandangar nini kena manyambati. Mun di rumah haja kada malihat, kada mandangar, kada manyambati lawan diurang. Gara-gara kaluar lalu manyambati urang, mandangar malihat tadi, kada tahan lagi kaluar nih, kada tahan, baik di rumah haja. Nah, terutama kalau urang Islam itu mamusuhi kita, ada pang dulu ta masalah dah. Nang jadi sedang kita tadi musuhinya ada masalah dulu. Nah, siapa-siapa Islam nang musuhi kita, kamarilah kita mencurahakan maras kasihan. Artinya jangan dilawani. Wa yahsuduka, atawa urang Islam mahiri dengkii lawan kita. Misalnya kita bacari bapakoleh, ya kah? Bacari bapakoleh nintu. Rumah tangga kita ruhui rahayu. Lalu ada urang Islam nang bahiri, ya kah? Nang bahiri atawa sasama madu misalnya bahahirian. Nah, nang dihirii ini manyayangi lawan nang mahirii, disayangi, jangan dilawani. Lamun nang bamadu nini sikung mahirii, lalu nang mahirii kan menceleng kalu tah. Oh, nya menceleng, inya hiri. Nang dihirii pulang anu marangut. Kaya mapa nang laki siup. Lamun nang laki siup, burung pang mati. Ha, ini nang barat banar ya. Manyayangi urang nang jelas-jelas urang tu kada senang lawan kita. Urang tak kada senang lawan kita, kita sayangi, berat banar itu. Nang biasanya kan. Nah, kada melihat pian lah. Nah, nang biasa. Ini kada. Urang jelas-jelas urang nini mahantam kita, sayangi urang itu. Habisakan kasayangan lawan urang itu. Nah, tujuakan kasayangan ka inya. Atawa jelas-jelas urang nih mahirii misalnya bamadu. Sayangi urang itu. Sakurang-kurang manyayangi, jangan dibalas. Ya ka api banyala tu nah, jangan disimbur lawan minyak gas. Babangat ai inya. Itu jangan dilawan itu sakurang-kurangnya. Ujar urang wahini minimal. Mun bubuhan nang tuha-tuha kada paham minimal tu, sangkan sidin nang apakah bunyi, bunyi asam kamal. Jangan malawani. Nah, macam apa supaya ulun ne dapat manyayangi, mangasihi urang nang mamusuhi, atau mangasihi, manyayangi urang nang mahirii, asa kada kawa ulun ne mancari akalnya? Dipadahakan sidin, fa innal insan dhaif. Karena manusia, iya nang mamusuhi nyawa nitu, iya nang mahirii, inya itu kada kawa jua badaya. Nang jadi inya mamusuhi, inya diparalat setan. Nang jadi inya mahirii, inya diparalat iblis. Inya kada kawa manahan iblis nitu. Iblis mamparalat, inya kada kawa manahan. Lalu marasilah, kasian ini urang jadi alatnya iblis, jadi alat setan. Macam itu caranya kita mamarasi. Lamun kita mintu pang, kadinya pang jar nang mamusuhi ini, nang mahiri unda urangnya waras haja. Oleh sebab itu kalunya waras lah. Nah, itu tah. Nah, iya, apalagi nyawa tahu kah unda ni Martapura. Takanal sampai ke langit sudah. Martapura Cina. Kucing nang dimusuhi, coba Allah Ta'ala wani kada? Mun lawan manusia wani, ha? Pak lawan Allah Ta'ala, siapa nang wani? Jadi kadada masalah bajajagauan, kadada. Kalau urang handak dapat rahmat Allah Ta'ala, tidak ada masalah bawawanian tu kadada, bahaharatan tu kadada. Habis sifat itu, diganti dengan maras. Mun masih haja lagi bakakalahian, tu ngarannya masih balum ada lagi rahmat. Han nang kaya itu rumah tangga. Karena masing-masing manusia ni daif. Fasyhad haqiqata dha'fihi. Harus ikam memandang kabaifannya nang sebenarnya itu. La haula wala quwata. Inya kada badaya, kada baupaya. Wa dha'fa dha'fihi. Hasil daripada perbuatan jahatnya, memusuhi ikam atau mahiri ikam. Kemana datangnya hasilnya? Siksaannya itu kemana? Ka diri inya jua. Tahankah inya menerima siksaan? Sedangkan inya dhaif, kada tahan. Pertama sudah dhaif, hantamnya lih siksa pulang, maginnya batambah sakit. Jadi ikam pandang, sakit nang sabuting ditambah dua buting. Kadakah ikam maras melihat dangsanak ikam kaya itu? Ya kaumpama susah kah? Sudah diri susah, abah uma mati, bini pulang nak sorong garing, bini handak malahirakan. Takarubut nang sakitnya, siapa nang tega mamarahi? Mestinya kalau urang nang beberapa macam anu bahayanya nih, kita marasi. Nah, jadi pabila kada mamandang kabaipan urang, kada mamandang urang tu kada kawa manyandang siksaan Allah dari perbuatan itu, kita kada kawa kasih sayang. Pasti kita handak manarusakan nafsu amarah, handak mamukul, handak manampar, handak maninjak, handak mambunuh lawan urang nang mamusuhi mahirii tadi. Sakurang-kurangnya maludahi. Ini lamun handak dapat rahmat Tuhan. Walau mati baiman jua tapi kada dapat rahmat, napa artinya? Oleh sebab itu ulun padahakan menurut guru jua madahakan. Nang dibaca Nini Zaini jar guru ulun kunci daripada segala macam nang bahari-bahari itu. Ini pahabisan, ini pahabisan. Warhamhu, pabila ikam mamandang inya itu pertama dhaif, nang kadua kada kawa manyandang siksaan perbuatan jahatnya itu, insya Allah ikam pasti maras kasian lawan inya, kada handak mambalas, kada handak bamamai-mamai, kada handak celeng-celeng, kada handak suara kasar. Bah macam apa? Hadang dulu. Walau kana fi hali adawati laka. Walaupun pada kutika sedang mamusuhi inya akan ikam. Di situlah perlu banar ikam manyayangi inya sempurna sayang. Lamun sudah inya ampih mamusuhi, biasa kita dingin jua hati sudah. Ini nang rahatan inya mamusuhi tah, di situ kita manyayangi, jangan hati kita marah. Baberat pian nih, lamun sudah kita dasarnya dasar pamarah, kada kawa nang dibaca nini, nang dibaca nini kada masuk. Urang sudah dasar pamarah, macam apa dasar? Nang ngaran panyarikan tadasar sudah, kada kawa. Fa innama yarhamullah min ibadihi ar-ruhamaa. Maka hanya urang nang basifat maras kasian ajalah nang dapat rahmatnya Allah. Paham kah sudah? Lamun kadada sifat maras kasian, lepas dari rahmat Allah. Jadi madu dengan madunya, ahli rumah dengan ahli rumahnya. Siapa nang kada bisi maras kasian, maka lepas dari rahmat Allah. Surga itu rahmat Allah, berarti masuk neraka. Man la yarham la yurham. Siapa-siapa nang kada maras kasihan, Tuhan dan malaikat dan siapapun kada jua babuat maras kasihan lawan inya. Irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Handaklah ikam marasi urang nang di bumi, niscaya maras angka akan angka urang nang di atas langit, yaitu malaikat. Irham ibadallah yarhamkal ladzi ammal wara ifdaluhu wa nawaluhu farrahimuna lahum nasibun wafiru min rahmatir rahmani jalla jalaluhu. Bismillah. Maras kasihanilah semua hamba Allah. Niscaya mamaras kasihani akan angkau oleh Tuhan yang rata seluruh makhluk mendapat kurnia dan pemberiannya. Maka orang-orang yang bersifat maras kasihan, mereka itu mendapat bahagian yang sampurna dari rahmatnya Tuhan yang bernama Rahman Jalla Jalaluhu, mulia kebesarannya. Wa amil jami'al khalqi, dan hendaklah engkau bergaul dengan semua ciptaan Allah. Macam apa? Walau manusia atawa kada manusia. Macam apa bagaul? Bi an takfiya anhum syarraka, yaitu dengan bahwasanya engkau tahan dari mereka perbuatan, perkataan, pikiran yang jahat daripada engkau. Jangan berpikir jahat, jangan berbuat jahat, jangan berkata yang jahat terhadap semua ciptaan Allah. Fa innallaha yakuffu anka syarrahum. Pasti Allah Ta'ala menyetop akan kejahatan-kejahatan mereka dari engkau. Ayo ja, apabila kita kada membuat jahat kepada orang, orang pun kada membuat jahat kepada diri kita. Faqad ruwiya fil atsar, sungguhnya diriwayatkan pada perkataan sahabat, an sayyidil basyar, mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bunyinya, "Man arada salamata falyatlubha fi salamati ghairihi minhu." Siapa-siapa yang ingin mendapat keselamatan, maka hendaklah ia menuntut keselamatan itu di dalam menyelamatkan orang lain dari kejahatannya. Paham aja kan? Amun ulun nih handak selamat, handaklah ulun menyalamatakan urang lain dari kejahatan ulun. Artinya ulun jangan berbuat jahat, berkata jahat, berpikir jahat ke urang lain. Niscaya ulun selamat daripada urang lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta doakan lawan pian, mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni Allah dan diselamatakannya dunia akhirat. Dan ulun meminta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal lawan pian, terutama lawan anak-anak angkat ulun nang bahadiah, baik makanan, minuman, pakaian, dan duit. Ulun minta supaya diridhoakan, dihalalakan, supaya ulun tapakai, tamakan, taminum, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. Terima kasih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. إلهنا تب علينا توبة نصوحا. وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.